mis emotsioonidega inimesed tänast festivali teist päeva vastu võtavad. Kuidas siiamaani pidu meeldib teine päev? Vihma sajab, päike paistab. Ja ei, halval ilmal ei lase segada, et tegelikult on täitsa tore. Muusika on hea, artistid on head, ei, väga äge on. Okei, aga kas see sõltub see peo kuidagi haip või vaib sellest ka, kui palju inimesi ümberringi on või pigem muusikast? No minu jaoks pigem muusikast. Ma olen käinud siin üle aastate EFil, aga see aasta, ma ei tea, tundub küll, et on vähem võrreldes varasemate aastatega, jah. Kas te olete mitmendat korda äkki siin festivalil varem käinud? Ei, esimest. Ja mulje on siiamaani, et tuleks veel? Muidugi. Järgmine aasta uuesti. Kuulge, meie kuulsime, et teie tulite lausa bussiga siia kohale. No loomulikult, sellepärast, et me oleme ju erelevad Massiv ja me ei saa tulla autoga, sest et kui Massiv tahab ennast ära mahutada, siis me vajame vähemalt sellist bussi nagu on seal. Ja see on minimaalne. Tegelikult vahepeal me mõtlesime, et meil on vaja kaks, aga siis me mõtlesime, et me koondasime pool vägesid ja me saime hakkama ühega, aga see on ka topelt täis, sest et Massiv on ikkagi massiiv. Aga kuidas see üleüldine õhkond ja vaib tundub, et kas rahvas on tasemel endiselt? Tundub, et õhkond on õige, sest et A-rüüm on aval, vanakool toimib ja mida sa enamad tahad, kui ainult enda homeboyd on laval ja kühveldavad selle rahva soojaks. Siit peale hakkab nagu aina kindlasti nagu julgemaks see publika muutuma. Mida madalamale päike laskub seda julgemaks, inimesed lähevad ja kõrgemale tõusevad käed kindlasti. Mis see kõige parem soojendusliigutus on? Ei olenud, pole veel jalga pandud ka, et ma varsti panen. Aga mis on kõige parem soojendusliigutus siis? Venitad, hüppad? Puusa liigutus, vana hea, mida mulle vanaisa vanaema õpetas, jõu. Tee puusad soojaks, siis saad kõigega hakkama. See on ju lege värk. Miks teil sellised kostüümid on? Tuleb pahad vaimud ära hirmutada. Kuidas siiamaani meeldib ja nende heade vaimudega on? Ja kõik on perfektne. Oleks võinud veits hilisem aja saada, Kenka. Aga kuidas hip-hop muusikat kuulama peaks? Et kas see on ju ikkagi natuke teistmoodi kui nii-öelda pop muusika kuulamine? On sul mingid soovitusi, nippe, kuidas sa ise asja teed? Kõige parem on ikka kambaga kuulata, et me rääksime, et nagu see üritus on ka just, et sa pead tulema sõpradega on ja siis on nagu meeleolu, et see on ikkagi enamus. See hip-hop on siuke tead elu tähistamine, ma tunnen nagu, et see on kõige parem, et sõpradega tulla. Kas siin on siis nagu pidu ka või pigem on rahulik, et rahvast on tegelikult ju päris vähe? Tegelikult rahvast on täpselt piisavalt. Jaa, et me oleme siin kõik, sõbrad on koos. Ma ei nusta. Võrreldes eelmise aastaga, üleelmise aastaga, me oleme nüüd, ma olen 4 aastat vist käinud ja iga aastaga lahjamaks läinud, ütleks mina nii. Sa ei tunne niimoodi? Tegelikult tunnen küll, aga lihtsalt ma ei tahanud nii öelda päris. Ma oleme ikka kausad. Okei, ehk on lihtne leida siit festivalilt sõpru, niimoodi, et tuled sõbraga ja siis leiad oma korda sõpru ja siis sõprade sõpru. Jaa, lihtsalt me ei otsi ise ennast, et me otsime siin sõpru ja see meie ülesane. Otsime siin... Täna astud sitta, et me ei otsi ise ennast, me otsime siin sõpru. Jaa, täpselt. Et me ei tulnud siia koos kahekesi, me tulime siia sõpru leida. Küsiks, miks sa ootad siin järjekorras praegu? Mida sa ootad? Ma mängin ise kossuli, et ma eeldan, et mul on hea võimalus võita. Ja mille peale võits praegu käib? Vaba visete. Ja mis sa kenkad ossude peale? Teil on sama jala number üldse, tead kui suur jalg tal on või? Tal on 47, ma olen kuulnud. Mul on 45, nii et ma annan sõbrale, kui ma võidan. Sõbar võtab vastu? Muidugi võtan. Aga praegu kuidas tundub seis, et on potentsiaal, mis 3 korda peab järjest saama korvi? Praegu ma olen kuulnud jah, et 3 on rekord, nii et ei tohiks väga raske olla, aga eks näis, eks näis. Osalemist nasu. Esimene koht nagu juhti ja teine koht ka, palju õnne! Aitäh. Kenka ütles ka midagi ilusat tossude kandmisele kaasa. No Kenka soovis õnne ja ütles, et tuli võissa lenna. Aga tahad proovida jalga ka, äkki teeme fitchecki. Ei, siin praegu siksid tosse ei rikkud täna praegu. Aga kuidas sa kindlustad, et sa selle ära ei kaota nüüd täna õhtule, et alles toimuma? Läheb autosse lukku taha, mul siin sõbra autosse või kuhugi. Pärast varastatakse sealt ka ära, et neil on ju skandaalne minevik. Ma loodan, et te... Võtme enda kätte, kui on mersus, see ikka siis kindel värk. Vaata. Noo,
autogrammiga ja puha. Ja. Aga järgmine aasta panen need festivalile jalga. Ei, need on liiga kallid. Mul on omad, tossud. Väga uhke. Potased kuluvad, palju õnne. Aitäh sulle. 70 korda sina oled Eesti Hip-Hop Festivalil. Esimest. Ei ole võimalik. No kuidas siia mani tundub? Teine päev hakkab lõppema, veidikem veel? Mul on väga kahju, et see läbi saab. Mõtlesin, et see aasta võtan ennast kokku, käime ära ja väga rahul, väga tore on. Aga mis selle festivali eriliseks teeb, et see on nii pikalt toimunud? Siin on kontingent, kes käib iga aasta ja pidevalt. Mis põhjusel sa arvad, et see võiks nii olla? Eesti muss. Meil on teised festivalid, aga seal on välismaa artiste, aga see on ikka... No täna meil on siin vist 2 Soome artisti või, aga muidu ikka Eesti juured, Eesti festival, ma arvan, et see inimestele väga meeldib. Kui sa tavaliselt nüüd rahvas ja oled, kujuta, et oled lava ees, tantsid, siis mis sinu siuke tantsuliigutus on, millega sina hip-hop muusikale kaasa suudad elada? Kui on nagu kitsas, ja. See on lihtsalt siuke nagu okay. Vibe, aga kui on ruum, siis... See nõuab eraldi treeningut, ma vaatan, et see legwork on ikka... Mu jala musklid või? No. Oled valmis või? No. Ilus! Mis olkemaks see on? Kutid! Kas see on sinu teine sammas, sinu pension? Jah, see on minu... See on see algkapital tulevikuks. Kas sa näitaks meile mõnda oma go-to'd liigutust, mis hip-hop festivali rahva kaasa tõmba? No? Aitäh! Et see on su põhitantsu liigutus lava peal? See on mu põhitantsu liigutus.